De llegar a la Cueva del Indio y ahí hacer unos lances. Ya. Vamos a practicar una modalidad que se ha perdido últimamente, que es la pesca con popper. En esta ocasión trajimos una caña. Lo ideal sería una caña de popping, ¿ya? Pero aún no la tenemos. Así que vamos a estar jugando esta caña de short jigging, de la Triple Cross, de Major Cross. Una caña bien potente que nos va a aguantar las peleas con estos dorados. Así que eso es, muchachos. Esperemos tener algunas capturas y llevarle a ustedes esa sensación de sacar un dorado con popper. ¿Y dónde va? Aquí en Antofagasta. Saludos, amigos. En este caso vamos a hacer el recorrido a pies. Y aparte nos sirve para ver acá en la orilla la actividad. De repente los dorados pueden estar más acá, más allá, entonces hay que fijarse bien en eso, en la orilla. Ya, mis reyes, aún queda camino, mis reyes. Se activó, loco. Espérate. ¡Ah! Me lleva ya. Vamos, se ve de color. Se ve de color, amiguito. ¡Yuhu!
¡Uf! ¡Dorado! ¡Buena, loco! ¿Están ahí? Oh, los tenía todos juntos, weón. Mira, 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 frente a frente. Ahí. Vamos. Siempre antes de lanzar, miro dónde quiero poner el señuelo. O si la mar me muestra algún inicio de actividad, lanzo para esa dirección. Aquí es cuando tuve el pique del dorado, pero lamentablemente no enganchó. Casi. Sabíamos que los dorados andaban en el sector. Era cuestión de tiempo para que picaran el popper. ¡Tengo! ¡Oh! ¡Vamos! ¡Popper! Con la triple cross de Mayo Craft. Vamos. Como que se cansó. Otro más. Señuelo Poki. Doradito. Ahí va otro. Sigamos sumando. Vamos, vamos. Un popper de la marca Poki. Deja traérmelo para acá. Estos pelágicos son cosa seria. Cualquier fallo de error que tengamos no perdona. A continuación, les dejo mi mejor captura del día siguiente. Thank you.
este mío. ¿Me la agarra? Claro. Por favor. Yo voy. No, cuidado con los triples. Cuidado, amigo, con el triple. Déjelo abajo. Ya. La media bestia. Media bestia. Hacía rato que se estaba siguiendo. Sí. Ya. Hermoso. Hermoso, ¿sí? Hermoso. Mi amigo. Torete. Está hermoso. Está hermoso.